Madatua sambah ditibokan kabakih madatua manitah lah kepala muda. Sungguh pun ka madatua sambah ditibokan membangkitkan tangan bersusunkan jari baturkan rila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat cinta di batin ila kepada sialik kami. Non saliri duduk di tepi, non sabanja bari di tengah, indak basibak jo basisiah bukan bainggo jo bebateh di lingkuang sambah kasadonyo. Kajirik tabang ramu-ramu inggo mencakam di disaga tadabu lalu ke tanah. Kok kete indak disabitkan namu, kok gadang indak dianjuangkan gala sambah ditibukan di tengah-tengah. Ujung persambahan kepada madatua. Ana menjadi buah persambahan dembu. Antah hari kun nelo, antah kutiku kun membayak sedang kutiku bungo kambang ajong balaye di musimnya. Kinilah padang diukue dengan janji rimbo dialah nyo pakai dilangsungkan niat jenazah memancangkan alik nikah kawin. Kok jamuan kan iyolah selingkah kampung alik ala sapanua rumah. Sananglah hatinya mama panuh larunggo ati bundo bagumam galak nyoron semando. Tumbuh serupo iku kini tasabut dicediak pandai tuturan sultan jo pengulu ala jenis sabutannya. Adek sabon baju waru, adek dilawi baju rumudi, adek alik beraju janam. Dikot dikaji baju waru. Tahu dek tua sisi ayam, paham dek burang kabakicua, ari dek taji gayuang sampai pandai mahagak menapin tarwah. Dikaji jua baju rumudi. Tahu dek arah di pedoman, tahu dek angin nomba seru, tahu dek umbak nomba sabuang, tahu dek pasang turun nayak, taluak tapian melarangan. Satantang si raju janam. Urang no arih bijaksano, tahu dek heriang dengan gendang, tahu mahagak magiahkan manjago labiah dengan kurang. Non serong makanan pancuang non bungkuak makanan rawi mungkin sepatut jasa ukuran. Banyalah terkini. Alas segiro si jurdanang menatiangkan cara no basa besi sirih pinang langkuk yang sedah gambienyo. Meriang rokok na sabatang kaganti adai baso basi. Pinta di kami silang sapangka sirih no minta diperenai diupam menjadi satu dimakan bamerah bibi sarinya nayak ke pidoman kaleknya tinggal di rakuang tando biarek hati-hati. Sampaikan niat kami sepangka yang segitulah dulu sekian sambar ditibukan kabaki badat tua. Lah umpamo sampai ke pemudo, umpamo sampai badat tua. Watanun kululang suto sajalan ragi jobanang suri di mano telatangnya. Timpo batimpo sambah datang layang malayang sambah tibu titah kambo talantangnya. Sairing balam jo barabah lalu pulang mandinya kalau buat bunta. Sairing salam dengan sambah lalu salam kembali kepada si pangka. Sepanjang perundiang kepuldon ke tengah non tertumpah kepada alik talembai ke diri ambu. Kok diaga di kanang-kanang ditimbang sabi patui. Elok riri nembak wangsen ancak karang nabak bungu, elok susune bak siri hancak atuk nabak gambie gamak sadang kacak tabau rumi diambo ke menjaweknya. Diambo kon dak tetitih nembak batang, indak telalai nabak dahan, indak taitong nabak rantiang, indak tanisap nabak daun lila jo maau diambo ke manuhi. Mulia bana urang disiku. Tamu disonsong kailaman dijuak diduduakan babaso bahandai-handai baramah babulik mani bananti jo siriah pinang. Ramu-ramu tabang melayang inggup ke kuto tengah banyaknya ampe puluh ampe. Indah carano bukan kapalang talatak di tengah-tengah di lingkuang urang narape. Kok tibolah penitan dari si pangka. Ala bunyi penitannya. Cabiak siriah gatola pinang pali sadah pipiala gambi isok la rokok na seguluang. Kan iyo baitu bana buah penitan kepemudo. Iyo baitu madatua. Biaso sorak babale imbau basawi. Kasawi sapunya dari ambo. Insya Allah pinta buliah karena berlaku siriah salai nak kami cabiak pinang sagayang nak kami gato. Tapi sabalun na harum ka kami singko, sabalun na lama ka kami makan. Tolong pamari tanyo kami. Alai si buah tanyo. Siriah di mano kepundo gatie pinang di mano kepundo judua. Tenggang di kepundo jubicaro ambo menunggu jawabannya. Sekian sambah ditibukan. Lah hampamu sampai madatua. Sakiru Allah kepundo. Lah tibo siasik dari alik sudi diawa dari mama. Siriah di mano kami gatie pinang di mano kami juga. Kan iyo baitu isi tanyo bamak tadi. Iyo baitu. Koyo itu malah batanyo kan simak pembari dari ambo nak nyato asa muasa nak tentu kisah riwayatnya. Adapun sawajah daun siriahnya.
Siriah nang kunyang merah janggi, siriah sumarak jambuaya dimakan salai mani. Gagang malili tigo lua ure malika lingkaran tau daun marimbun sa alamnya. Digati anak bidodari banyaknya 3 kali 7. Nun 7 malayo bilang langit, nun 7 bertebar di lautan, nun 7 sampai di siko. Tak susun dalam carano di lingkuang orang yang banyak menjadi kapalo baso basi. Biak kapado buah pinangnya. Pinang batun tak yo batuntun tumbuh di lereng pasagian. Ure no lalu kaserugo jelo bajelo ke Madinah. Batang linggayuran pucuknya jambu-jambuan, buahnya juluan-juluan. Setahun tupai memanjek lah tuo mangkonya turun, samusin selodang jatuh tibu di bawah menyadiambun manamo siambun suri. Kok kunun carito sada. Asalnya lang kitang gadang pamenan putih simunian nun tinggal di gua lu buat danau bujang samilan menjagonyo. Dibakai lidah api dibasuh jo iya bungo putih na alang kapal lambat dia disimpu santan. Tasabut pulo dang gambianyo. Barito kami danga buatan urang di pangkalan etan di luak 50. Di kampo anak rando gadis dituang sambia balari arago nindak taragui arago setimbang inagari. Ropatah mangkod jarang bay barat mangkod jamu sapipi jatuh kaya merah lalawi barulah. Nak kuna tahu tentang Timakau. Santo bugih Timakau Aceh diracik tukang di piobang. Sai noradau batang padi jalur timbang banang suto. Mampai sesinto buliah sadang paralu tanyo ado indak bakandak dapet sajo. Harum setahun pelayaran harum no usah ditanyukan lah jauh mangko manayo. Lorong kapado caranonyo. Carano banjare no ali butan tukang koto gadang. Non rimbun bungo kaliki no ranggah bungo kacubon no kungkun gagak kaenggo no lanti alang badega. Setahun di panggambugi samusin di lingka cino jan karata ranggih pun tido. Biak kapado sengkok carano. Dalam ma urang namokan. Tanun banamo sulang suto bau kia jo bunga rampai baturap jo banangameh balukih bakal lupa kuragi non samo balik balah. Baratui camin di pinggir batabu kacur tengah kilik kumilik cahayonya serupa bintang ati langit bintang kujarah bukuliang. Manyo baratua. Iliakan sawah rindialai mudiakan sawah di teroko. Menitih pematang panjang menampuah bantu nomoroyo. Banyak bana siriah di balai magabak bana pintang di bangkai sadoiko dalam carano. Tanam siriah, tanam laudang, tanam karakok di alaman. Cabiak siriah gato la pinang gilyang la rokok paminan tangan. Sekian sambal ditibukan. Lampamo sampai ke pemudo. Umpamo sampai pada tua. Dek palu tingkah batingkah syariat malih mambalih. Biak di kami konon datang mulai berarak dari nagari masuk karanah kampung nangko. Lai menyinjang kampi siriah langkok ya Timakau. Tapi dek sulit memancak dengan sampi suko batenggang dengan tidak. Kemuji ko indak semua merah mau kue ko indak semua panjang menimbang ko indak semua barik. Dek lamu lambe di jalan. Daun siriah ko nyolayu pinang bakucak kesui kampih. Sadah masyak gambir ko cahaya Timakau larasan pulo. Tapi samantang pun baik itu. Ko iyo di hati cinta di batin tak berubah. Putih kapeh pulir caliak putih hati yo keadaan. Mangko orang Solo kasukarami lu buat silasiah panantian. Tolong lagi liang rokok kami nak kami cabiak siriah tuan. Sekian sambar ditibukan. Pendek pulo dari ambunya maratua. Siamat si badu maliak basaruang baju lakan. Syariat samo kita caliak, hakikat samo kita amalkan. Sekian sambar ditibukan. Samo-samo kapal muda.